Malawi Today. Ukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Takhalani pompo. Kazembe wa mgwirizano wa mayiko aku Ulaya kuno ku Malawi a European Union Arun Skinebach wati akugwirizana ndi ganizo la aphungu ena a nyumba ya malamulo loti asilikali ankhondo a dziko lino atenge mbali pokhwimitsa chitetezo nthawi ya zionetsero. A Skinebach anena izi lero kummawaku ponena kuti dzana anthu ena osadziwika omwe ananyamula zikwanje anatema ogwira ntchito mboma omwe amafuna kuchita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati kukwera kwa zinthu ndi mkwiyo pakati pa Amalawi zipitirira kukolezera pamene tikuyandikira ku chisankho chimene chichitike pa 16 September. Alex Banda walemba ripotili. Arun Skinebach omwe ndi kazembe wa mgwirizano wa mayiko aku Ulaya wati zomwe zikuchitikazi sizachilendo koma nzoyenera kuthana nazo. Kazembeyu akugwirizana ndi ganizo la aphungu otsutsa mnyumba ya malamulo kuti asilikali ankhondo a MDF athandizire pokhazikitsa bata chitetezo komanso mtendere mdziko muno komatu asagwiritse ntchito mphamvu zochuluka ndi nkhanza kwa nzika zosalakwa. Not using every resource to maintain order. What matters to me is that this is done within the limits of the law. Katswiri olankhulapo pa nkhani zochitika mdziko lino achimwemwe tsitsi akugwirizana ndi ganizoli. Malawi Defense Force ndi anthu oti amagwira ntchito yosungitsa chitetezo cha dziko lino. Ndipo pomwe ntchito yawo yosungitsa chitetezo cha dziko lino tikuyenera kuzindikira kuti sikuti iwowa amangoyang'ana chabe mavuto amene angabwere azipolowe kapena nkhondo kuchokera ku mayiko ena kapena adani amene sali Malawi muno, koma amakhala sozindikira kuti nthawi zina chisokonezo mdziko kapena nkhondo imene mdziko zimatha kuchokera mdziko momo. Ataonapo mayiko ena amene ali pa nkhondo zapachenueni kapena komwe kumachitika magulu azauchifamba kupezera kuti akuchitira chiwembu anthu, ndipo ndi magulu ankhondo a mayiko amenewo amene amakhala kulimbana ndi mchitidwe ngati umenewo. Dzulo President Lazarus Chakwera wadzudzula mchitidwe omwe unachitika ku Lilongwe komwe achifwamba omwe ananyamula zikwanje anakhapa ogwira ntchito mboma omwe amafuna kuchita zionetsero. Achakwera alamulanso kuti pakhale kafukufuku ndipo omwe anachita upandu amangidwe. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chuma yati dziko lino lili ndi kuthekera kotolera misonkho yosachepera 1 trillion kwacha pa tsiku zomwe zingamathandize budget ya chitukuko. Wapampando wa komiti ya Gladys Ganda ndiye wanena izi usiku watha ku Lilongwe pomwe komiti imakumana ndi akuluakulu ochokera ku mabungwe monga a Oxfam, Sisonec komanso SEPA pa nkhani yokhudza chuma chomwe chikupita ku ntchito za mphamvu. Franklin Tabalika ali ndi report. Pamene zokambirana zokhudza ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2025 ndi 2026 ikupitirira, pafupifupi nthambi zonse za boma zikufuna kuti ndondomekoyi iwonjezere ndalama zomwe akuyembekezera kulandira. Koma wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chuma a Gladys Ganda wati monga komiti zina iwo akufuna kuti akumane ndi unduna za chuma kuti amvere madandaulo alimodzi, komabe khawa yawo ndiyoti dziko lino likutolera misonkho yochepa ngakhale pala anthu ambiri omwe akulephera kulipira misonkho. Tikamachita pasi budget empowerment mucha kafukufuku kanaonetsa kuti 20% ya budget ija tikuiruza ku corruption. Ndiye ofuna titseke mau chinoseka ma procurement amene machita zogula zinthuzi titseke maluphoza amenewo kuli corruption samachitika. Ine ndimakhoya ndalama zambiri zimamuno kozingofuna kuti ndalamazo tikazitenge tizisamale kuti zikatuke bwino anthu akumudzi. Mkulu wa bungwe la Sisonec mdziko lino a Julius Ngoma wati ngakhale nthambi ya mphamvu za magetsi ndiyofunikira pa chitukuko cha dziko lino sikupatsidwa chidwi chokwanira. Tikunena kuti pamene aphungu athu a nyumba ya malamulo akuyang'ana budget imene boma anayipanga present, timafunisisa kuti pakhale kuwunikira kwa padera
komanso kuyikapo chidwi mwapadera pa ndalama zimene zikupita ku ministry imene ya energy. Bungwe la Oxfam mogwizana ndi mabungwe a Civil Society Network on Climate Change CISONEC ndi Center for Environmental Policy and Advocacy CEPA ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union pansi pa ntchito ya Promoting Equitable Access to Clean Energy Peace ndiomwe nakonza zokambirana azinda aphunguwa. Tidakali pa nkhani za ku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbayi Dr. George Chaponda wati pakhale kafukufuku wakaundula wa vote potsatira malipoti oti mayina anthu oposa 1 million akusowa mukaundulayu. Poyankhula mnyumbayi Dr. Chaponda anapereka chitsanzo chakusowa mayina a Francis Kasaira omwe ndi mmodzi wa makomishona a bungwe la MEC ndi akazi awo, ponena kuti bungweli likuyenera kufotokoza chomwe chidachitika lisanayambe kugwira ntchito yotsimikiza mayina a Chaponda akufotokoza. Ngati a komishona amene zina lawo sinaoneke ku kaundula ovota nanga sopano munthu wambo wa mmizi zili bwanji, ndiye tinaona pamene pakuti pali vuto. Alipo munthu wina wacha kuchita zinthu kuti pakazafika nthawi imeneyo anthu ambiri asazakhale ndi danga lovota azaonesedwa kuti avota pamene sanavote, pamene sali mkaundula. Ndipo pochita zimenezo ndiye kuti zimene zizakhala zophwanya malamulo athu a dziko lino amene ali mu constitution amene amanena kuti Malawi aliyense amene ali wokwanira woti avote komadi ndithu zichitike. Koma pochita choncho ndi kuti anthu ambiri saloledwa kuchita zimenezo. Ndi chifukwa cha dandaulo limene ife tikupempha kuti anthu sikuti azinena izi ndi izi koma tingoti tiyeni tiyambeso pano kuona mkaundulamo aliyense aone kuti zina lake limene anayika iye kodi lilipo, pakhale audit kapena tinene kuti kafukufuku kuti kaonesere mmene anthu avotera manamba kuti tonse mtima ukhale bwino. Koma poyankhapo pa nkhaniyi nduna yoona za chilungamo Titus Mfalo yati anthu asatekeseke ndi malipotiwa chifukwa bungwe la MEC likukonza vutoli. Ndandamene limwe labwera sanga chifukwa pa ndondomeko ya zisankho pamakhala ndi kalenda yoti pamafika nthawi yake yoti anthu akaone zipani komanso anthu ena chife ovota kuona kuti kodi zinanga lilimu mukaundula mukapena yayi. Ndiye nkhani imeneyo ayibwesa nsanga chifukwa techo tichite inspect kapena tikaone tikaunike sinafike koma ifika ndi tipesera pompa aliyense ndi ufulu ukaona kuti zinanga lilimo kapena zipani sizo ndi ufulu. Chipani cha muvi wa chilungamo chati dziko lino likufunika boma la chitaganya pa ntchito zachuma kuti khumbo loonetsetsa kuti madera onse akulandira chitukuko likwaniritsidwe. Mtsogoleri wa chipanichi a Bantu Saunders Chuma polankhula pa msonkhano wa tolankhani dzulo ku Blantyre wati chipanichi ngati chingalowe mboma pa 16 September chidzaonetsetsa kuti malamulo a dziko lino aunikenso kuti izi zitheke. Ajuma analankhula ndi mtolankhani wathu Kasim Aubi. Dziko lathu likulephereka chifukwa mphamvu zayima pamodzi, budget ikupangidwa pamodzi, ndiye ikapangidwa pamene paja nzakidzukire ndife anthu, we are the Bantus. Bantu ali ndi moyo ona kuti zabwerazi tikamachotsa tichotse pang'ono chifukwa ife tikhale pa mtendere. That is what is happening. Ndipo tisadzudzule kuti a president auti ngoyipa, it's humanity. Zadipeza nzambirimbiri siningagawe zonse ndiye tipereka pang'ono. Now how do we stop that? Tikuyenera kuti titere chonje pabwera nsima pano pa table pano tiye tonse osagawa kuti ine ndine tikadya kuchipinda. That's why we have a problem in this country. Ndiye decentralization ndiyoti chimanga chibwere pa table pa nsima ibwere pamene pa nsengwa ndiye tonse tibwere tizichita mbamu mpaka nsima ijaite palibe angadye kwambiri palibe angadye pang'ono. We all eat the same. That's the advantage of decentralization or federal government. Umphawi wa dziko lino ngochita kuphika, si umphawi okugwa kwa Mulungu. Akomo lilanga amayankhula kuti ngamayimba nyumba ya Mulungu yathu yafu kuti mati Mulungu udalitsani Malawi. Atidalitsenso bwanji kuti Mulungu udalitsidwe kale.
dziko lathu lodalitsika tili ndi madzi nyanja zinayi madzi saphwa tili ndi mitsinje 100 madzi osaphwa kudala kumeneko ndiye umphawi umachitidwa motera andale amadziwa kuti tikamaso. unduna wa zamaphunziro aku primary ndi secondary wati magulu ambiri akufuna phunziro la civics libwererenso mu ndondomeko ya maphunziro a dziko lino pamene ntchito yowunikanso ndondomekoyi ikupita kumapeto. Koma mneneri wa undunawo a Christopher Kapachika Banda wauza Zodiac kuti dzina la phunziroli akhoza kulisintha kapena kukhala lomweli. Ndi ripoti la Blessings Mkang'ombe. Mneneri mu unduna wa zamaphunziro aku primary ndi secondary a Christopher Kapachika Banda wati ntchito yowunika ndondomeko ya maphunziro imayang'ana magawo osiyanasiyana monga zofunika kuyika mu maphunziro. Akapachika Banda ati kutsatira kutsiriza kuunika zofunikira zonse magulu okhudzika akufuna kuti phunziro la civics libwererenso mu ndondomeko ya maphunziro. Pamikumano yosiyanasiyana anthu osiyanasiyana apereka maganizo kuti civics ikhale limodzi mwa maphunziro amene abwerere mu ndondomeko yatsopanoyi ndipo zotsatira zimenezi zidzagwiritsidwa ntchito pa kulemba mabuku komanso zipangizo zina zophunzirira. Civics itha kubweranso ngati phunziro mmene kutchedwa ngati civics komanso mwina kubwera ndi dzina lina. Katswiri wa maphunziro a Wesley Mambakulu wati akukhulupirira kuti kubweranso kwa phunziroli lidzaumba nzika zomwe ndi zofunika ku chitukuko cha dziko lino. Ndikuona ngati kupita chitsogolo ndondomeko imene ikakhala yakhazikitsidwa bwino ndi kuti tiona kusintha kwa ophunzira athu, tiona kusintha kwa kachitidwe ka mwina kuteteza chilengedwe, kulemekeza maufulu a anthu osiyanasiyana komanso kuzisamalira ayo ngati anthu. Zimenezi zimabweretsa kunena kuti dziko komanso nzika zikhale zodalirika kutukula chitukuko cha dziko. Ganizo lobweretsanso phunziro la civics cholinga ndi kufuna kulimbikitsa umodzi kamba kakuchuluka kwa nkhani za anthu zotengera lamulo m'manja mwawo komanso kuchitira nkhanza anthu akhungu la Charubino. Malo mwa Zodiac kunchinji ndine Blessings Kang'ombe. Kombokerani kuti mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndine Leah Malekano. Musatalikire takhani pomwepo tindi zambiri. Ya zaulimi wati alosera kuti chaka chino zokolola zikhala zochuluka kwambiri chifukwa cha mvula yabwino yomwe yakhala ikugwa mdziko lino. Iwo ati pakati pa mwezi wa July chaka chatha ndi February chaka chino zokolola zinakwera ndi 7% poyerekeza ndi miyezi yomweyi chaka chatha. Hastings Chimani walemba ripoti ili kuchokera ku Baraka. Dr. Nick Mpangwi ati pakati pa miyezi ya July ndi November 2024 mvula inagwa bwino kwambiri zomwe zinapangitsa kuti zokolola zikwere ndi 32% poyerekeza ndi nyengo yomweyi chaka cha 2023. Koma Dr. Mpangwi ati nyengo inavuta mu December chaka chatha zomwe zinapangitsa kuti zokolola zisike ndi 27% mwezi wa January 2025 poyerekeza ndi mwezi wa January 2024. Iwo ati mvula inayambanso kugwa bwino pakati pa mwezi wa January ndipo izi zinapangitsa kuti zokolola zikwere ndi 7% mwezi wathawo. Zokolola zati zimakhudzidwa kwambiri ndi kusintha kwa temperature kapena kuchuluka kwa mvula amene talandira. Ndemo mwawi chiyerekezo mmene anenera za nyengo ndiyoti mu chaka cha 2025 mwina tikhala ndi mvula yokwanira kapena yopitirirapo pang'ono mmene timalandira nthawi zonse. Ndi izizi zikhozokhala zothandiza kuti zokolola zathu zikhale zabwino kapena zipambane mmene tinachitira mwina chaka chapitachi. Mkulu wa kampani yolima tea ya Makande Rajiv Rawat Singh ati ngakhale ndi zovuta panopa kulotsera kuchuluka kwa zokolola chaka chonse, iwo akukhulupirira kuti tea achita bwino kwambiri chaka chino. Tea ni mbewu yachiwiri yomwe imabweretsa ndalama zakunja mdziko muno pambuyo pa fodya. Malo mwa Zodiac kuno ku Baraka ndine Hastings Chimani. Ndipo bungwe la Oxfam Malawi lati kukhazikitsa ndondomeko za mphamvu zochepetsa mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje kukhoza kuthana ndi njala yomwe imakhudza mabomawa chaka ndi chaka. Monga momwe akufotokozera Christopher Sande mwa manja 107,000 omwe amachita ulimi m'boma la Nsanje, manja 63,000 akukumana ndi mavuto a njala. Ng'amba komanso madzi osefukira akuti zakhala zikukolezera kwambiri mavuto a njala maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Tikunena pano mwa manja 107,000
omwe amachita ulimi mboma la Nsanje manja 63,000 alibe chakudya. Izi ni malinga ndi DC wa bomalo a Dominic Mwandira. Pano boma ni mabungwe kuphatikizapo Oxfam Malawi akhala kupereka zakudya komanso ndalama pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthuwa akukumana nawo. Mkulu wa bunge la Oxfam Malawi Alingalireni Mihowa wati apereka 140,000 kwacha kubanja lililonse kufikira maanja 1,800 dala la Mfumulolo mboma la Nsanje, ponena kuti pakuyenera kukhala njira zokhazikika zothana ndi mavuto a njala komanso mphawi. Amihowa akukhulupirira kuti ndalama zomwe aperekazi zithandiza kwambiri kulimbikitsa thanzi labwino pakati pa ana, amayi oyembekezera, okalamba komanso olumala. Ngati kuli program imene ingathe kungwayikira ndalama muthumba muja ayambe kubwereketsana kenako ayamba okha kumatenga ndalama, ndi njira imene tiyenera kuyang'ana chifukwa achimwene kunjaku kwavuta kulibe ndalama sikumalawi kukha kuno koma dziko lonse lapansi. Bwana mkubwa wa boma la Nsanje Amwandira ati pano ali pakalikiliki kukhazikitsa malo a ulimi wanthirira pofuna kuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira mbomalo. Anthu ena ndi la Mfumulolo ayamikira bungwe la Oxfam Malawi chifukwa cha ndalamazo zomwe anati ziwathandiza kuti akule zakudya ndi kukhalako moyo wabwino masiku akubwerawa. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Ndipo kampani ya Sunbed Tourism Limited yapereka ndalama zokwana 20 million kwacha ku University ya Mubas yomwe ithandizire ophunzira osowa. Mkulu wa zamalonda wa kampani Atemwa Kadzanja anati mgwirizano wapakati pa kampani yawo ndi Mubas cholinga chake ndi kupititsa patsogolo maphunziro. Iwa kufotokoza. Ifeyo ngati kampani zimene timachita sitimangofuna kuti tipange ndalama, koma timafuna tionesese kuti tikuthandizaso ma communities amene akufuna kuthandiza kuti tikamatha chaka tizoona kuti profit tapanga chonchi komanso tapanga zinthu zosiyana-siyana kuthandiza social needs. Ndiye kubwera kwa lero ndi kupanga commitment yathu kuti ifeyonso tilipo kuti tikhoza kumathandizira mlingana ndi ndondomeko yathu ya education ndi youth development kuthandiza kwa leronso chofunikira kwa ifeyo kwa Sunbed chinali kuonesesa kuti ma recipients ma scholarships awawa akupanga so focus in gender equality as well as diversity issues, and so in gender equality tinayika ratio kuti kuthandiza kumeneko kuzikhala kwa ratio ya 3:2 kuti anthu akamazamaliza ntchito tizoona so a work culture yoti ili inclusive. Yemwe anaimira mkulu wa university Dr. Rabia Hanif anati ndoyamikira ndi zomwe achita a Sunbed Tourism Limited. Ifeyo ndifoyamika kwambiri ku Sunbed potifikira ifeyo mu university mutina ma students ambiri ofunika chithandizo mafizi ndi zina zotero mudzi wamwe wa sukulu. Cholinga Sunbed anafunitsitsa thandizo lipite ku School of Business and Economic Sciences kumene ngati commercial school. Ma program amene tinapanga target pamodzi ndiwo anali ya Bachelor of Accountancy, Bachelor of Business Administration, Bachelor of Commerce, Tourism Management, Bachelor of Business Administration Marketing, ni Bachelor of Commerce Entrepreneurship. Monkhani zamasewero akatswiri oyankhulapo pa zamasewero ati kukhala kovuta kuti Flames idzigulire malo ku mpikisano wa FIFA wa chaka chamawa pamene yagonja dzulo ndi Namibia ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Akatswiriwa Christopher Njeula ndi Pare Chinyama ati pamene Tunisia ikupitirira kuonjezerapo mapoint ake ndipo Flames nayo ikupitirira kutaya mapoint ndi maloto chabe kuti Malawi ita kudzigulira malo ku mpikisano. Pakadali pano Flames ili ndi mapoint 6 ndipo ikutsalira ndi mapoint 7 pansi pa Tunisia pakutha pa masewero asanu omwe matimu asewera. Bright Kanyama ali ndi report. Kugonja ni Namibia mu mpikisano odzigulira malo ku mpikisano wa FIFA wa mchaka cha 2026 kwasokoneza kwambiri maloto a timu ya dziko lino ya Flames ukasewera nawo mu mpikisanowu pamene pakadali pano ali pamalo achabe mu gulu H.
malawi yagonja ndi chigoli chimodzi kwa chilowere ndi namibia dzulo pa bwalo la bingo zomwe zachititsa kuti timuyi tsopano ikhale ndi mapoint 6 pa masewero asanu omwe asewera pamene tunisia ndi imene ikutsogolera gululi ndi mapoint 13 pa masewero onse omwewa. oyankhulapo pa za masewero ati madzi ali nkhosi kuti timu ya dziko lino itha kudzigulira malo ku mpikisanowu ponena kuti ili ndi loto chabe tsopano. mwachitsanzo oyankhulapo pa za masewero Christopher Njeula wati poyang'anira amene matimu ena alili komanso kuthekera kwa timu ya dziko lino kukhale kovuta kuti timuyi idzigulire malo ku mpikisanowu. kumanena panopo kunena kuti mwina itha kupita ku World Cup nkupanga mwina qualify ndiye kuti mwina tikuzinamiza kwambiri pakadali pano tikuona kuti mwina malingaliro otena kuti itha kupanga qualify ku World Cup atha. oyankhulapo pa za masewero wina Pare Chinyama akuti ulendo wa timu ya dziko lino wathera pomwepa. mmene zakhalira dzulo muja tikhoza mazowerenga kuti tili ndi mpata ovuta kwambiri tikhoza kupita. pakadali pano malawi yachoka mdziko lino kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu International kulowera ku Tunisia komwe ikasewere ndi timu ya mdzikolo lolemba likudzali pa masewero ena a mu FIFA World Cup. bungwe la FAM lalengeza kuti timuyi yanyamuka popanda Gabadinho Muhango ndi Charles Petro amene ndi ovulala ndipo akubwerera ku matimu awo kuti akapitirize kuwaunikira. m'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. ripoti imenera utifikisanso pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tionenso mitu yake.